Awe rwàng shv̀ngkà tánøng we vpǿ we pèmè nvmchvngrì shvngbe svng pà mvrá. Dvni rø vdu we gvray mòngkà nø Yohan lèga 14 tut 1 ciq kèní 6 ciq hø. Yesuí àng koqcv́nrì nøt shvlø̀mò we. Namaq nøt mèdvshànøngni gvray kaq èkv́mnøng. Ngà svng gø èkv́mshà. Ngà vpè chø̀m taq nø v́lrà gvzà v̄le. Wedø màvl pv̀n í nìnø ngàí vzv̀ng kèní dvtáì nì we íe. Kadø íe wani ngà nø namaq dvpvt v́lrà dvgǿaq nvng longv̄me. Ngà longv̄m nø namaq dvpvt v́lrà dvgǿ dv́ng bǿà kvt ngà vrá tiqkvt vtv́ng daq nø ngà vl yv́ng gø namaq gø v́l lúnlv́m dvpvt ngàí namaq svng lùng dakngìe. Ngà vl yv́ng tuqv̄m we tvrà lòng nø namaqí èshánønge a lòe. Tomaí àng svng, Vkàngpèá, nà kayv́ng svng èdìvm we dv́ng nøngmaqí mvsháì nìnø tvrà nø kadøwa laqsháì a lòe. Yesuí àng svng, ngà nø tvrà nvng dìlùng nvng gønshaq ǿnge. Ngà taqkèní wa mví nìnø vpè yv́ng svng kagǿí gø dí mvlúnò. Dvni gvray mòngkà ètá lúnnøng we pǿ we pèmè nvmchvngrì shvngbe svng gvray í laq èshvmv̄nnøng.